Egbele o. Hey, this na episode 49 of another worst mistake in marriage and the danger signs wey we dey ignore. Hey, we still dey this matter. We still dey this matter of a Madam Angel. Hey, see as im dey tell Mr. George say, abeg, I know say una scared. Me too sef, I scared. Abeg, make people give this video a like, make we come begin dey look am well well o. See as im come begin dey tell George say, look, make we go tell the police say that this thing don happen. Make we no run away. I no wan run away. Hi! In fact, the man, Mr. Nelson, tell am say that is the truth wey we suppose do o. And I know say Mr. George dey very, very, very scared. He no want make Madam Angel go to jail. We understand say una love am, una wan hold am, una wan keep am to yourself, but thing wey bad na bad. We no wan make a police come begin dey treat am say na criminal. See o, as a master, Mr. Bolaji, im dey here dey think about im life. Everybody don beat am up. The people wey take am, kidnap am, they beat am. Madam Mama don come give am im own share of the beating. No be only that, even Jeff sef don come give am blow, teach am lesson. He come dey reason say, hey, even Mama Kizito sef don leave am go. Hi, at this time, he must to do something to im own life o. That at this point, he no suppose sit down here. He suppose to go house, make he begin dey run comot, make dem no come carry am again. Come begin dey give am extra punches. Na so he come carry im load o, come begin dey talk to himself, dey borrow himself sense. He comot, carry himself, come comot. That's the best thing o, because if una no comot, nobody go save you. That is the thing wey Mama Kizito tell am. See Madam Flora, she dey on top of phone. Ha! It is Mr. wetin call am? Mr. George call am say, hey, Madam Angel don do something bad. Im dey with me right now, and he don kill Kizito. That's the thing. He come say, eh? How that one be? How that one happen? Abeg, tell me, tell me the thing wey happen. He come tell am say, no, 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 calm down, calm down. Eh? She don dey with me, and im, wey the thing dey go like this, im go carry am comot from the country. He come say, wait, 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 I dey come. Just send me the message. Make sure say nothing happen to Madam Angel o. Make sure nothing happen to am. I dey come there right now. Eh? The girl come dey wonder say, hey, this thing, they go come use am tie am for im leg o. Eh? Because they go think say na him dey look for revenge. Na so he come drop phone, come begin dey tell am say, I dey come now, now, now. As he drop phone, come begin dey think in life say, hey, this kind thing wey this developing story wey happen like this, e no do good o for am o, because they go come tell am say na she send them to go and kill her. That is the thing wey dey happen o. He come begin dey put him hand for head say, hey, wetin he go come do right now, because he no know wetin he go do. Now he come begin dey go. Hey, see as Madam Angel dey sit down. She no know wetin she go do. She no fit lie down. She no fit sleep. She just sit down there dey look. As they receive call, knock for the door, na so they come say, hey, na who be that? Who be that? I mean, na even the police wey don find them out. Hey, na so they come get up, come begin dey go close. Na so they come see say na Madam Flora. Hey, as he come come close, na so he come go to am, come hold am, say, see o, see o, I don do am. I don do am. How I go take comot myself from this matter? He come tell am say, make you no worry, everything go dey alright. He said, look, just dry your tears. Dry your tears. Eh? No evil go come upon you. Anything wey una do, una do in self-defense. Everything go dey alright. Make you no worry. Na so he come tell am say, hey, shey everything go dey okay? Na I no wan make I lose Angel o. Na so Mr. George come tell am. Even Mr. Nelson dey ask am say, hey, how we go come find this one now? Make God take control of everything. Na so they come begin dey look say, hey, he know wetin he go do. He know wetin he go do. He must to go tell him barrister, him lawyer friend. He go get him own, you know, him own understanding about this matter, because he no know wetin he go do. He too dey confused. Hey, na so he come begin dey cry again say he no wan go jail o. He no wan go jail for killing Kizito. He come tell am say, no worry, una no kill am, una no kill am. Eh, na about time. He get the punishment wey he deserve. That is the point. He come hold am again say, make you no worry, I dey your side. Now we come see say Mr. George, he dey call on top phone. Who he dey talk to? Hey, he dey talk to Mr. Jeff. He come call am, come tell am say, look, guy, your sister dey my side. He come say, eh, eh, eh? Ha, how you take know? He come say, look, but a big problem dey ground o. He come tell am say, wetin? He say, Kizito don die. He dey happy say, yeah, make we take celebrate. Say, Kizito, ah, we don see the end of Kizito. He come tell am say, calm down, guy. Calm down, guy. Na your sister do am o. He come tell am say, eh? Really? He say, yes o. And she dey on top risk to go to jail. Na so he come close mouth say, eh? Eh? im sister go go jail? Hell, e come tell am say where im dey. E tell am say im dey somewhere wey dem dey hide. Im go send, make sure make e no tell anybody. E say no worry, I no go tell anybody. E come tell am say I go send am by message. Na so e come tell am say okay, abeg send am fast fast. E come send am. E come begin dey look say, hey, make e go tell im mama, abi make e no tell im mama. Hey, this kind thing wey dem come tell am say make e no tell anybody, na problem o. Now we come see Madam Flora. She come to her lawyer, come begin dey tell am everything wey dey ground. Even though say na later hour, but the guy say okay, wetin come be the problem? Come tell am everything. The guy come tell am say, hey, the way things dey, una must to go to the police. In fact, go back to the site of the event. Go back to the crime site, the place where the thing happen. And then after that, una call the police. When una call the police, e go come say, hey, but dem go. That mean say you wan make him just turn himself in. Say, yeah, he go turn himself in. Because if dem come arrest am someplace else, dem go take am like as if she commit crime. But if she go back to the place where the thing happen, come call dem say, hey, thing don happen o, thing don happen o, this guy na so, na so, na so, that everything go dey different. Say he come tell am say, look, hey, wetin he go come do? Dem say, look, if he no do that, he no go fit protect her. He must to make sure say he go there, because dem go look am say na she dey look for revenge. So she must to protect herself. He come tell am say, okay, he understand. He come begin dey beg am say, hey, oga, anything wey una fit do to make sure say Angel no stay for jail o. Because if anything happen to am, he go blame himself. Say na him be the cause of all of this matter. The guy come tell am say, no worry, I go make sure say everything dey alright. That he go even prepare the thing wey dem dey call anticipatory bail. He go prepare anticipatory bail for, you know, them, so that he no go stay behind bars. Make e no worry. He come tell am say, okay, anything wey una fit do, abeg, do am o. Do am for this girl, because I no wan make she dey inside of jail. The guy come say, okay, no problem. Come begin dey go to make sure say una go back to that place. Na so dem come sit down dey wait o. As dem come sit down dey wait, na so Madam Angel no know wetin go happen. Mr. Jeff, abi Mr. George no know wetin go happen. Even sef, Mr. Nelson too dey wonder say, hey, all of us, oh, na our hand dey inside this matter. Na so dem come hear knock, come dey wonder say, who be the person? Dem come see say na Jeff. As Jeff enter, na so dem come grab him sister. Kai, the guy don miss him sister. He don miss him sister. Sister come tell am say, hey, see am, see am, I no wan go jail. I no wan go jail. Wetin you go do? He say, no worry, no worry, I dey your side. I don come now. Jeff don come. No problem. Everything go dey alright. Una no go go jail. He come tell am say he dey sorry o, he dey sorry for putting all the family into all this matter because of one wrong choice in marriage. See, you see, the mistake wey she make to choose this man, na him cause all this problem wey dey come upon them. Come dey tell am say he sorry, he sorry. Come say no worry, no sorry, everything go dey alright. Even sef, Mr. Nelson come tell am say no worry, no put all this matter on yourself, no blame yourself too much. Everything go dey okay. George come dey wonder say, okay, wetin dem go come do now? Eh? He come say, look, he wan tell him mama, he wan call him mama, but he come say, no, make he no call mama o, make he no call mama. If he call mama, how mama go take handle this matter? He say, look, make we wait, make him Madam Flora come. After Flora come, he go tell us everything wey dem go do. He come tell am say, hey, please, anything wey una fit do to make sure say him mama dey alright o, because him mama sef dey sick, and for him body, he no wan make the mama go through any stress. He say, no worry, mama dey okay. Everything go dey alright, and I dey your side. As he come dey look, he come begin dey cry, say, I no wan go jail o. I no wan go jail. Even Mr. Jeff come tell am say, no worry, everything go dey alright. Now we come dey the side of Oma and the mama. Now Oma dey tell mama say, why we dey wait? Unnecessary waiting. This thing dey torture me. Mama come tell am say, make you no worry. Jeff don go outside, go find him sister. And he get trust say Jeff go find. He say, look, this thing wey we dey do, e no correct. Somebody must to go outside, go look for Madam Angel. Eh? Somebody must go look for Angel. This one wey we dey wait, e no dey okay. Eh? What if something bad happen to am? Come say, please, no put anything, no put any bad thing for inside of my mind. Eh? Make we trust God, make we pray say everything go dey alright. He come tell am say, look, mama, we must to tell somebody about this. We must to get somebody else to go and look for Angel. He come tell am say, who now? He say, I go call Kelly. Na so he come call Kelly. Kelly come show. As Kelly come show, come say, why una no tell me all this while? Eh, all this while, una no tell me say this thing dey happen to Angel. Why una do this thing? He come say, look, no worry, abeg. No, me no get time to be talking like this. Eh, the main thing be say we must to find Angel. We must to find Angel. We must not allow anything happen to Angel, because that madman, if he go do something to Angel, he come say, no worry, no worry. Hey, even mama come begin dey beg am. Say, please, anything wey una do, anything wey una do, sha, don't get yourself into this problem. Just make sure say una rescue him daughter, but make una no go put yourself for inside the problem o. He dey beg am, come tell am say, no, mama, no worry, mama, everything go dey okay. Na so he come begin dey go. As he come begin dey go, na so he and Benita come meet o. Benita come say, ah, una dey here? He say, yes o. Him come begin dey ask Benita say, "Why una no come tell me say this kind thing happen to Angel? Why una no come tell me? You come keep am to yourself." He come tell her say, "Look, abeg, all this drama sef don tire me. This hospital, dem don see drama, drama, drama. All this drama wey dey, in fact, e fit last dem for 10 years. Ah ah, say na only Madam Angel go dey do wahala for Oni. Ah ah. Angel sef, na this one, Angel now, Angel this, Angel that, Angel, I don tire." He come tell her say, "Ah, why you come begin to talk like this? I no believe say una go talk like this kind rubbish apart from your mouth because of your friend. Why?" He come tell her say, "Look, abeg, we don do everything wey we fit do for this Angel. Shey Angel sef dey stand up for herself? We go dey stand up, dey stand up, dey come, dey come, dey come. Eh? Every time we go dey come, dey come, dey come. But right now, Angel sef no stand up for herself. How na? The thing sef dey tire person. E dey tire person. In fact, oh, he himself don tire." He come tell her say, "Ah, why you dey talk like this, Benita? Na your friend you dey talk about." Say, "Look, I don't care. Leave me. Ah, I don tire. Shey I no be human being?" He come tell her say, "Look, limit dey. Limit dey wey person fit take for this kind life." He come tell her say, "Look, abeg, leave me. Make I just dey go my own." He come begin dey go. He come leave him. Come begin dey go. Na so Kenny come wonder say, "Ah ah." Say na Benita, Benita wey we dey do this matter together, na him come dey talk like this. Ah, so much for friendship o. Eh? You go think say person be friend. Now e don tire, e no go fit stay to the end. Come dey wonder, come begin dey go. Now Madam Flora don arrive o, with the thing wey dem must to do. He come tell dem say, the lawyer friend tell dem say make dem go back to the place where the matter happen, call the police. He come say, "Eh, the police go arrest am?" He say, "Yes, the police go arrest am. But that's na step one. No worry." Say dem don go do wetin dem dey call anticipatory bail. So everything go dey alright. She no go stay behind bars. That thing promise her. Everything go dey okay. He come tell her say, na Jeff come begin say, shey you sure say him sister no go go jail? He say, "No worry, everything go dey alright. Everything go dey alright. I promise you. Make you no worry." Na so even Angel come begin dey say, "Hey, I don't want do this thing." He come say, "Na make you no worry." That na Flora tell them, and they go make sure say to follow the thing wey Flora talk. Na so they come begin dey go out now. As they come begin dey go out too, na so he don ascend dey look am. Mr., wetin dem call am? Mr. Blessing come say, "Okay, at this point, make dem come begin dey go." He come tell say, okay, he go go tell the mama. He go go tell the mama. Make e no be like say he go dey hear from the mouth of the police or from another person mouth. Make he hear am from me. When he hear am from me, I go at least tell am the way he go take understand. He say, "Ah, shey you sure say the mama go fit to take it?" He say, "No worry, I go tell am the right way." Na so Madam Flora come say, "Ah ah, leave this night. Make mama rest. All this thing wey don happen don too much for this night. Make you leave am, make you tell am tomorrow." He say, "Make you just, so that she go fit handle am o. You know this mama, eh? She fit take that one, go cause another thing for her body." Na so even Angel come begin dey beg him brother say, "Abeg, whatever una do, make sure say mama no sick. That is the main thing. Make she no begin dey fall, because you know her health e no dey very, very strong." Na so he come begin dey look am say, "Look, anything wey una wan make I do, I go do am." So he come tell her say, "Okay," make dem come begin dey go. He come tell George say, "Look, anything wey you wan make I do, I go come." He say, "No worry, everybody dey here. We dey here for Angel. Make una no bother yourself." Na so they come hug themselves. He come begin dey go. Hey, see as him be o. See as him be o. Eh? All this matter dey happen na on top of just one of this mistake wey person make for inside of marriage. It's safe to say Angel dey open eye well. Eh, e no go marry Kizito. But e don happen now. E don happen now. Make they come begin dey go. Na so they come see Madam Benita, him dey talk with him friend, say he don tire sef. He don tire. As him dey talk, na so he come see Kenny. As Kenny come say, "Okay, say wetin him dey go?" He say him dey go find Angel. Ah ah, when you wan go find Angel, una know where to find. Na so as dem dey talk that one, na so Mr. Jeff come run inside o. He come run, come begin dey pant. He come begin dey pant. They come say, "Wetin happen?" He say, "Ah, he don find her." He say, "Ah, thank God. Thank God. Say everything dey okay." He say, "Look, when come dey now," he say, "Eh, he no know. Eh, he no know." He come say, "Wetin dey worry you?" Na say, "Look, big thing don happen. Big matter don happen. Eh? Angel don kill Kizito. Hi. And the police go arrest Angel." As he talk that one, as he dey look, dey wonder. Na so the mama come hear am. Mama come begin dey scream. As mama scream, na so she come fall down gbagada for floor. Yee! See as everybody come begin dey run, she come begin dey run. Hey, see as Mr. Jeff come just open him mouth in jaka jaka like that, come begin dey talk nonsense. The mama hear am. They come begin dey wonder say, "Mama o, mama don fall o, mama don fall to the floor. Yeah, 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 yeah. Make mama no go. Make mama no go. Make mama dey alive. Abeg, make una just drop prayer for this mama. Make everything dey okay. She don receive too much for this particular night. Eh? Come follow am with falling down. Hey, God have mercy. Eh? So wetin go come happen for episode 50 now? Eh? You go see say Angel go dey arrested. Now, two things fit happen. Two things fit happen. They fit get to the area where the crime dey done, and they go find out say Kizito never die. Say e still dey breathe. Ehen, that's the one. The number two, say maybe the guy dey safe na true true. Maybe the guy don go, maybe he don kpai. We go come see say the police go come begin dey carry am. Dem no go even give am bail. That one go come worse pass. Hey, the thing go come get K leg. Wetin we go come do now? Go see am for episode 50. Me, I don talk my own. If you think say the thing wey I talk e make sense, abeg give this video a like now, and join the family by subscribing. Thank you very much for watching, and I go see you for the next one. Bye.